Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Hadirin wal hadirat jamaah tarwih yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kita bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hadirin wal hadirat, jemaah tarwih rahimakumullah. Insya Allah, di lalenna wettu cinampe'e, melosi ifatterru bicaratta iyarega rampe-rampe decetta ri tujunna agamae. Alhamdulillah, engkanitu muttamawi wenni maduanna ri uleng Ramalang. Napada riellau ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi simataki nawereng adisi-disingeng Puang Allah Ta'ala, nennia awatangeng untu moloi riasengnge uleng Ramalang. Bahkan bukan saja kita berharap kepada Allah agar kita diberikan kesehatan lahir batin sampai di bulan suci Ramadan ini, tapi tentu harapatta mammuarewi nairatte pemeng Ramalangngi tau pemeng, dan bahkan seterusnya. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iya meloe riala ada-ada assifarengerangeng, iyanaritu aga sara iyarega kewajiban-kewajibatta idi selaku umma selleng ri lalenna uleng Ramalang. Ya. Tentu narekko riangkalingawi wenni riolo makkada iyaro uleng Ramalangnge, uleng naonroi Puang Allah Ta'ala paturung riasengnge akorang. Tentu yekko mappakkuro bicaranna agamata, iyatu uleng Ramalangnge uleng malebbi. Uleng namasei Puang Allah Ta'ala, uleng naonroi Puang Allah Ta'ala patabollo-bolloi riasengnge fammase nennia barakka. Ya. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ri tujunna bicarata makkadaiki ada-ada assifarengerangeng. Jadi, iya tu ri tujunna decengnge, idi umma sellengnge, atanna Puang Allah Ta'ala, tuli simataki sifarengerang ri tujunna decengnge. Iya. Iyanaritu, iyaro nangnge rampeki makkada aga kewajiban-kewajiban, iyarega sara, idi selaku umma selleng ri laleng uleng Ramalang. Tentu yang pertama, yekko mattangngaki ri akorang malebbi'e, makkeda Puang Allah Ta'ala iya biasa yangkalinga di dalam surah Al-Baqarah, Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ayat ini yang mencaji dasar, yarega bahan pemikiran, bahan renungan. Makkada, oh, ketika kita pahami ayat ini, kita baca ayat ini, maka kita akan paham agaro tugasta, agaro ifigau yekko tama uleng Ramalang. Tentu salah satu kewajiban dari Allah adalah kutiba alaikumus siyam. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Sininna wawang mateppe'e, riwajikangngi ri iko tu mennang puasae. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, pada toha riwajikanna ri wawang maddiolo. Jadi ternyata puasa ini bukan saja diwajibkan kepada umat saat ini, tapi memang iyaro puasae pura nawajikang Puang Allah Ta'ala ri wawang maddiolo, jadi ri umma-umma riolo. Ada ronangi ayat narapeng Puang Allah Ta'ala. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, pada toha riwajikanna ri wawang maddiolo. Ya, umat-umat terdahulu. Magi Puang Allah Ta'ala nawajikeng, magi naparentah Puang Allah Ta'ala riasengnge puasa, la'allakum tattaqun. Sarekkuammengngi to pada engka lolongeng riasengnge perasaan takut, perasaan etau ri Puang Allah Ta'ala. Ya, jadi memang okko mettomi Puang Allah Ta'ala weddikki mitau. Ya. Iya, ko engka riangkalinga pole ri, biasa tu riangkalinga makkada engka tu anu koro onro mappake mappakku he. Iya, ko laloki biasa engka tu rita mappakku. Aja tamitau. Magi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, justru iya ko engkaki bola riasengnge amitaureng, makkada, tuli tappikiri makkada ko lalo ka koro matu tappa engka wita. Maka bisa jadi iya ko tappa laloki engka tongeng rita nasaba magi. Pura memang itana tama ri otakta, tama ri pikiratta. Sehingga pikiran itu yang berbentuk, enaro tabbajo ri fakkitatta. Sitongenna degaga irita, tapi iyaro tapikkiriki, itulah yang, apa namanya, pikiran itulah yang lahir. Sehingga terbayanglah di mata kita. Jadi aja, okko mettomi Puang Allah Ta'ala yonroi metau. Nah, iyanaro hikmana, napparentaiya Puang Allah Ta'ala riasengnge puasa, sarekkuammengngi tu metau ri Puang Allah Ta'ala. Riasengnge metau ri Puang Allah Ta'ala, atturuki ri parentana Puang Allah Ta'ala, ininiriwi sininna pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Saba yekko degaga itau na ri Puang Allah Ta'ala, degaga nalaku-laku maneng sininna anu nacacai Puang Allah Ta'ala. Iya. Anu de nalorangi agamata dipigau, anu de naparentai Puang Allah Ta'ala, de napuji Puang Allah Ta'ala ipigau sewa-sewae, tapi ilaku-laku maneng nasaba magi, degaga itu, apa namanya, tidak ada rasa takut kita, tidak ada ketakwaan kita kepada Allah. Degaga metorotta ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Bahkan kadang-kadang kailolongeng saking degagana itauna ri Puang Allah Ta'ala. Amo aja massempajang mabbonga-bonga to. Amo tu sempajang nabbonga-bonga to. Iya. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu salah satu hikmahnya. Nah, kenapa Allah memerintahkan kepada kita puasa? Sarekkuammengngi tu mancajiki tau orang-orang yang bertakwa. Ya, tau metau ri Puang Allah Ta'ala, tau atturu ri Puang Allah Ta'ala, ri sininna parentana Puang Allah Ta'ala. Na tau maturu toki ri sininna nappesangkayangngi Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka makkeda Puang Allah Ta'ala, aja mupigau iye, aja lalo tapigau i, nasaba magai. Engka mitu, apa namanya, engka mitu resikona. Engka mitu famale'na nanacangi Puang Allah Ta'ala. Pada toha malaki contoh, ri wettunna nakkadai ri fangulutta Nabiullah Adam alaihissalam, aja madepperi Adam, iye, fongnge. Iye, fokkaju iye seddi, aja madepperi. Tapi nasaba maddeppe fangulutta Nabi Adam dengan godaan benena fangulutta Siti Hawa, naddepperi, maka dianggap dia melanggar terhadap apa yang Allah larang untuk didekati. Ya. Dan tentu kita paham bersama aga naruntu aga akibat, apa akibat yang dirasakan oleh pangulutta Nabiullah Adam alaihissalam setelah melanggar, setelah naddepperi iyaro nangnge fokkajue. Ya, begitupun dalam kehidupan kita. Makkeda Puang Allah Ta'ala, aja mulao kiri, aja lalo talao kiri. Ya, makkeda Puang Allah Ta'ala, lo kanakki, lo kanan laloki. Aja makkeda Puang Allah Ta'ala, lo kanakki, idi lo kiriki. Ya. Jadi, makna daripada ketakwaan, takut kepada Allah adalah turuki ri perintahna Puang Allah Ta'ala, na ini diri mana sininna pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Nah, seperti itu. Apalagi sebagai terakhir, ya, sebenarnya masih banyak, tapi terakhir untuk pertemuan kita pada malam hari ini. Agapi iyaro tugasta, iyako tama uleng Ramalangnge, ifamegai baca Qurangnge. Ya. Ifamegai baca Qurangnge. Dan tentu bukan saja itu. Banyak amalan-amalan, banyak perintah-perintah agama kita ketika memasuki bulan suci Ramadan. Tapi yang kedua yang kita sebutkan saja adalah ifamegai baca Quran. Ita gare itu matoatta riolo. Guru-gurutta riolo. Ya, tentu umma sellengnge riolo ro, yekko tama uleng Ramalang, oh, Masya Allah. Yakko arawengngi laloki ri yolo bolana tauwe, maderri je marukka, lewa rukka, makkarukkangi mabbali bola. Aga narukkai? Baca Quran. Ya, ero riolo, wangngerangi ro yakko laloka ri yolo bolana tomatoatta riolo. Wih, kanja pa riangkalinga, he. Magi na makanja riangkalinga, nasaba de gaga. Oni akora bawa riangkalinga. Tomatoa, iya. Tomatoa, anak muda yang usianya masih muda, semuanya baca Quran pada saat pura massempajang assara, yarega pura massempajang subuh, bahkan hampir de na matinro esso aga. Pura massempajang lohoro, nala si Quranna, pura massempajang assara, nala si Quranna. Pura massempajang mangaribi, siap-siap ni jokka mattarawe. Pura lisu soro mattarawe, nala si Quranna, nabaca si gangka tengnga benni. Ya, narati wettunna matinro, matinro cinampe, moto si massempajang tahajud, nala si Quran, nabaca si Quran. Ero tomatoatta riolo. Tapi kalau kita, apa namanya, kita lihat keadaan dulu dengan sekarang itu sangat berbeda. Iyaro makkokkoe jarang yangkalinga. Itu yekko de, apa namanya, yekko araweng yarega waktu pura massempajang tauwe riangkalinga mabbaca Al-Quran ri lego-legona tauwe. Jarang yangkalinga. Engka mupa tapi jarang. Aga meni mabiasa yangkalinga makkokkoe, terus terang bawanni, biasa ki ko lalo ki kojo bali bolata. Na tania baca Al-Quran riangkalinga. Tapi aga televisinna mi naputara, malah, ai, mega. Bahkan yang lebih parah kadang-kadang iyaro yang riangkalinga justru bali bolana mi nacurita. Ya, biasa matong ka paddeppungeng ri lego-lego e, ri panrung-panrungnge, tapi agami, ya, bali bolana mi nacerita. Ya, makkada itu janu, ya, makkoi, makkoi, padahal uleng Ramalang, ya. Tapi, ya, tidak bisa kita pungkiri. Nah, uleng Ramalang tuli engka to, dia lo mappakkoro. Napoji cerita bali bolana. Nah, itu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ifamegai baca Al-Quran. Nasaba magai, iyaro makkedawi agamata, iyatu Al-Quran ko ibaca seddi huruf ri uleng Ramalang. Padai appalanna yekko mabbacaki 10 hurupu ri saliweng uleng Ramalang. Ya. Jadi misalnya Fatihah mi dibaca. Yekko dibacai Al-Fatihah ri uleng Ramalang, bikka 10 pa laibaca ri saliwenna uleng Ramalang, nappa pada appalanna. Engka to riwayat makkada, engka to gurutta makkada, 27 dibaca ri saliwenna uleng Ramalang, nappa pada appalanna. Intinya, yekko to mabbaca Quran, tette'i makkiappalang pole ri Puang Allah Ta'ala, persoalan natarimana Puang Allah Ta'ala tania urusatta. Yang penting tapegau'i tugasta idi sebagai umat selleng, sebagai umat yang berpedoman pada Al-Quran. Ya, bahkan makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Iqra wal Qur'ana fa innahu yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi." Yaitu yekko simataki mallaku-laku mabbaca Quran, takkappo'i matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala syafi'an li ashabihi. Ya, mabbere syafaat. Pertolongan, ya, pertolongan kepada yang sedang membaca Al-Quran, memberikan syafaat. Ya, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barangkali inilah yang sempat sampaikan. Ya, insya Allah, mudah-mudahan kita semua sehat dan kuat melaksanakan ibadah. ibadah salat tarawih sebentar. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.